Mông anai gơmơi bơni abih bang ayŏng adơi ƀôn sang khăp ayŏng Jrai New Free mơthưr kơ tơlơi pơhing. Ră anai ta ƀuh lŏm ta kơ ƀơi tơlơi hơdip phung roh Yuan laih dơ̆ng ñu hăng lŏn čar mơkăn. Yua anŭn ƀơi anih mơi brơi ih ƀuh rup tơlơi video, ih ƀuh ƀơi tơlơi anai lĕ hiư̆m pă video. Yua dah kơ tơlơi lŏn ala, yua kơ yua pơtâo kơ mơnuih ƀôn sang čar Kur. Yua anŭn tơm ba hrơi tơm brơi, hrơi tơm brơi lĕ jing lơ 6. Anai lĕ jing lơ 7 kơ mơi mơdah brơi kơ ană ƀôn sang ta thâo. Kơ ƀuh kơ tơlơi ră anai ruă ruê kơ tơlơi lŏn ala. Yua anŭn ta thâo, ƀơi anih lŏn čar Kur ñu hmâo tơjuh tơpul djuai, tơjuh tơpul đảng, kơ tơlơi kiă kriê ruê lăng kơ ană ƀôn sang. Yua anŭn lĕ ñu hmâo nước tư bản ñu lŏn čar ñu lĕ đảng ƀơi đĭ pơyar kơ tơlơi pih ƀơ̆ng anai dih lĕ đảng anŭn ñu ruê lăng kơ lŏn čar Kur. Yua anŭn ta ƀuh hiư̆m pă, ta ƀuh ră anai. Anŭn lu ta lăng tơlơi video kơ čar Kur lĕ yua hơget mơnuih Jrai, Jrai yŭ. Hil nač pơmă yơh kơ tơlơi lŏn čar Việt Nam, yua kơ tơlơi lŏn ala kơ lŏn ala pơ čar Kur. Yua anŭn mơ̆ng anai lĕ, ƀu djơ̆ phrâo anai mơ̆ng, mă mơ̆ng thun 2004. Hăng Anh Gia Lai hiư̆m pă. Plư čar Kur, mŭt tơma mă čar Kur hiư̆m pă, ñu ngă lĕ kiăng djru mơnuih ƀôn sang čar Kur kiăng đĭ pơyar, tơlơi pih ƀơ̆ng. Laih dơ̆ng čuk lŏn ala kyâo pơtâo mă sĭ anih lŏn čar mơkăn. Laih anŭn pô lŏn ala mơnuih čar Jrai yŭ anŭn lĕ ƀu hmâo lŏn ala ngă ôh. Yua anŭn tơlơi kơnăp ai tơm čar lŏn ala tơgơ̆ anŭn hiư̆m pă. Ñu ƀu thâo nao ngă ôh. Anŭn yơh, phrâo hrơi tơm brơi. Anŭn ta ƀuh mơnuih Jrai yŭ hmâo ur krao, nao čuh sang, ñu iâu ƀing sang kiểm lâm čar Kur. Yua hơget ñu čuh, ñu čuh sang anŭn lĕ yua sang anŭn yơh brơi ƀing Yuan mŭt tơma sĭ kyâo kơ lŏn čar Việt Nam. Yua anŭn tơlơi ta ƀuh mĕt wa. Tơlơi ñu iâu ƀut pih pang, ană Jrai yŭ anŭn tơm hiư̆m pă, wơ̆t čar Kur mơ̆n. Ƀing mơnuih ƀu kiăng ôh kơ Yuan mŭt tơma anŭn hiư̆m pă, nao čuh sang. Čuh sang kiểm lâm čar Kur mơ̆n. Yua mơ̆ng sang anai yơh brơi Yuan mŭt tơma. Sang anŭn lĕ sang ƀing trạm kiểm lâm. Wê tlê, wê čư̆, samơ̆ ñu wê tlê, nao wê čư̆, čư̆ ƀu hmâo kyâo pơtâo rơbuh tah sĭ pih kơ lŏn čar Việt Nam. Yua anŭn ñu ngă anŭn tơlơi anai lah hmâo tơlơi rŭng hrơi tơm brơi anŭn ƀing mơnuih kơ tơlơi čar Kur anŭn lĕ hăng hoang mang tơlơi ƀuh kơ tơlơi mơnuih Jrai yŭ kơ tơlơi ngă ƀu kiăng mưč mač čar Yuan ngă tơlơi anai. Anŭn mơi brơi ih lăng tơlơi video anai. Ơ mĕt wa. Sang ơ sang, sang, sang ơ sang. Chạy hơi, chạy hơi, chạy hơi, chạy hơi. Sang kiểm lâm mĕt wa. Anŭn tơlơi anai pih pang, yua mơ̆ng hơdip mơ̆ng čar Yuan ñu sel đôč ngă čŭt kar arăng či hmâo tơlơi rŭng. Ñu dŏ lŏn čar ta ñu ta, ñu brŭ ană ƀôn sang ta. Ñu dŏ čar ta ñu lĕ brŭ čar. Ôi, bơl gŭ khăng xe ôi nhé, ngă jê, ngă, pơyă tăk xe ôi čŭk bơ hơi. Bơ khăng ngă ôi. Ôi, ôi, bơ khăng ngă ôi, pơyă tăk xe ôi, pơyă xe ôi, xe ôi čŭk ôi. Ôi, bơ khăng ngă ôi. Pă ôi, pă ôi. Kơnăl lai hă? Ô, ok. Sang ơi, sang ơi. Hôm čŏk mơnuih čư run ta ơi. Ơ, pih anai sang anai. Hă? Mai anai hăn jan anai jan. Yua dah ƀing, yua mơ̆ng sang anai yơh. Ƀing Yuan mŭt tơma, ƀing thâo brơi blơi kyâo, sĭ kyâo, sĭ. Hôm sư đi luôn. Kơm, kơm sang ê, sang ê. Ao hôm sư nao ê. Ao hôm čô nao čoh lơi lơi lơi. Kơm sang, sang. Rơi! Rơi, lŏ pô rơi! Ôi, kuat kơ tơlơi kia, wai nang ơi, lăng, susah, il nek tujuan. Yua anŭn tơlơi anai ƀuh laih kơ mơi mơdah hăng tơlơi ruă ruih, kơ tơlơi hơdip ƀing kơnuk kơna Yuan, pă ñu nao, pă ñu dŏ, arăng ƀu hmâo čang tơ ñu ôh. Yua anŭn ñu ră anai ñu nao prung čar arăng. Ih ƀuh mơ̆, ñu nao hơdip čar Kampuchia, ñu ƀơ̆ng lŏn laih dơ̆ng gŏ ƀăng kyâo pơtâo, kyâo dram gơnam lŏn ala, pô phŭn pô lŏn. Yua anŭn tơlơi anai yua hơget lĕ. Pih pang bruă čar ƀơi ñu nao, ñu nao prai čar anŭn yơh. Ñu pơmĭn, ñu lĕ, ñu nao djru arăng, ñu kiăng ngă samơ̆ tơlơi, ñu ngă lĕ, ñu tơlơi pơmĭn ñu lĕ kiăng mă kyâo, mă kyâo, lĕ mă lŏn ala arăng, tơ ñu ngă. Samơ̆ ră anai hiư̆m pă, arăng tŭ ư mă kơ bruă ñu ngă, arăng kiăng, arăng thâo laih mơneč Yuan jing rŏh, mơneč Yuan ƀu hiam sa mơta tơlơi kơ ôh Yuan Hà Nội. Yua anŭn hơnai lah hrơi tơm brơi hmâo ană mơnuih Kampuchia, lĕ wơ̆t mơnuih Yuan yua Jrai yŭ, Yuan yua người Thượng. Dŏ ƀơi anih Kampuchia. Hmâo 300 kơ mơnuih. Tŭ ư bĭt nao čuh sang anŭn laih dơ̆ng nao pơrai hĭ anih kiểm lâm. Yua tơlơi kiểm lâm anŭn lĕ, yua kiểm lâm anai yơh, mơnuih yua yap kiểm lâm jing wai lŏn ala. Anŭn ñu lĕ. Kiểm lâm anŭn lĕ wai kyâo, wai guai. Samơ̆ pih pang bruă ñu ƀu djơ̆ ñu ră anŭn ôh. Jing kiểm lâm anŭn lĕ thuộc kơ ñu, mơ̆ čŏk pih, laih blơi kyâo, sĭ kyâo, mă kyâo, mơ̆ng anih Kampuchia, kyâo anet, kyâo prŏng ñu mă pih pang kơnăm hiam sĭ, pia kơ lĕ sĭ Trung Quốc. Truh ră anai ană ƀôn sang lĕ pô phŭn pô lŏn Kampuchia, ƀu hmâo tơlơi hơdip ôh, kơ tơlơi pih ƀơ̆ng, laih dơ̆ng ƀăng kyâo pơtâo kăn hmâo, hyu tlê kăn hmâo lĕ mơ̆ Yuan prai pih, sĭ pih. Anŭn anai mông anai yơh, jing hrơi tơm brơi. Hmâo tơlơi pơƀut kơ mơnuih nao rŭng ƀing kiểm lâm ƀơi guai, laih dơ̆ng nao čuh sang kiểm lâm tăm yơh. Ƀu hmâo huĭ sa mơta ƀu kiăng kơ Yuan ôh. Anŭn ñu lĕ tŏ mơni pơnăp ƀuh Yuan nao. Pô mă bruă hăng kơnuk kơna, tơ ñu kiăng nao mă lŏn ƀôdah hơget ană ƀôn sang tŏ mơ̆ hrơi anai. Ñu pơkơdơ̆ng, ƀu kiăng tŭ ư mŭt tơma tơlơi pih ƀơ̆ng hăng ƀing Yuan rŏh ôh. Hiam biă pih ƀơ̆ng ngă hlŭn Mi, hmâo tơlơi hơdip ngă Trung Quốc, hmâo tơlơi hơdip biă. Ngă găp hăng phung Yuan, pih ƀơ̆ng Yuan, ƀu hmâo tơlơi hơdip ôh, kơnơ̆ng djai ñu pô. Laih kyâo pơtâo djel, čư̆ čan pih, kơnơ̆ng djuai răm yua kơ ñu. Ñu pia kơ ană ƀôn sang ƀu hmâo tơlơi hơdip ôh, kơnơ̆ng ñu plư prai kơ ană plơi pla čư̆ čan đôč jing tơ. Yua anŭn mông anai hlâo pih mông laih, Jrai New Free mơthưr kơ ană ƀôn sang khăp eng ih khăp lăng. Hmâo mơnit mông mơi đung lô hloh dơ̆ng hăng tơlơi ruă ruê anai. Kiăng ruă ruê anai kiăng tơ ih ƀuh klă tơlơi hơdip Yuan. Sĭ ƀơi anai ñu hiam. Tui hăng lŏn čar Kampuchia, hăng tơlơi lŏn ala kyâo pơtâo, prŏng pơmă, wơ̆t hlô mơnơ̆ng, wơ̆t dram gơnam, lu. Samơ̆ mơ̆ mơ̆ng Yuan mŭt tơma, laih dơ̆ng hlô mơnơ̆ng Yuan mă blơi pih, laih dơ̆ng lĕ pia kơ lĕ sĭ čar Trung Quốc. Wơ̆t kyâo, wơ̆t pơtâo, wơ̆t meh, wơ̆t lĕ dram gơnam kơt yôm ƀơi lŏn čar Kampuchia, ñu mă pih pang. Yuan yơh tơ ah. Anŭn anai mơi pơdah anai lĕ brơi ih ƀuh pơñen, thâo klă. Pă Yuan nao pơhiăp ƀơ̆ng. Čar anŭn či hmâo tơlơi rŭng, čar anŭn hmâo tơlơi hil yơh. Kơ tơlơi hơdip kơnuk kơna Yuan anai. Bơni abih bang ih ƀôn sang khăp ih, mơi hmâo mơnit mông, mơi mơđung lŏ hloh dơ̆ng, hăng tơlơi yet lĕ, Jrai New Free, mơthưr khăp rơmông kơ ană ƀôn sang ta. Bơni ră ƀă anih tơƀăp mơi.